Langged. Langged. Yan, naga-video ako. Say hello, Anay. Hello. Hi. Hello. Hi. Hi. Tingin ko da. Pwede excuse me lang, Anay. Diyan lang ko kaya natin dito naman. Tindog lang ko di. Dere, dere. Yeah. 1, 2, 3, 5. Hindi maano isip ko. Matagal ka na to. Tabunan yung flash. Gani. Langged, ang hair ko. Hindi ako nag-rejoice. 4, 5, 6. Ako kabalo, sige pa. Stolen lang ko no. Draw mo. Stolen man bala. 1, 2. Dali, adun di. Kababaw pag kita ah. Hindi ka na dito kasi. Ay, hindi na. Sarado na. 1, 2, 3, 4, 5. Grabe, di ba naka? Grabe mag-isip. Sige. Nakaka-nosebleed. Balik sa Uy, si Suhay to. Ay, si Suhay. Dili si Kapi. Fan out na doon. Nagpalikot ng guro. Uy, si Claire Suhay doon ha. Nama, picture ko no. Ako man. Ano ko yan? Uy! Ano na? Sige, 1, 2, 3. Woo! Dira oh. Hi, Weng! Pero kalay dito. Hi, Pe! Wala ka man ni dito ko na. Pe, pwede lang ka-hello? Hello, El! Kapoy na kuya. Jay, hello! Hello! Hi. Hello! Hello! Otto ko no. Sorry kami ngayon. Muna kami. Bye-bye, Milas. Goodbye, Mila! Masinggit ka. Bye-bye, Milas. Bye-bye. Bye-bye, Milas. Ano dyan ka? See you. Okay, bye-bye.